Abenegihugu bo mu ntara ya Gitega barahanzwe n'ikibazo co kwiyunguruza kuva igitoro kidugiye igiciro kigatako ntikiboneke. Kandundura nuko amayasi na kwastere zitakiboneka hasigaye hakora gusa imodoka zo mu bwoko bwa Probox, izo nazo zikaba zitwara abantu bake ibituma haca haba abantu benshi babura ingene biyunguruza. Igitoro caraduze, nta makwasiteri dufise, kenshi twe tugerana mu Probox. Probox nazo zitwara abantu bakeye cyane. Umushoferi ntashobora gukorera mu ruhomba, bica bituma natwe atuzimba, kuko natwe tuba dufise ugo rugendo, ukaba atabundi buryo bwo kwiyunguruza ushobora kugira, utegerezwa kubifata uko nyene umushoferi aba abikubwiye. Abahanzwe n'ikena hamwe n'iduga ry'igitoro sabiyunguruza gusa, biruko no kubunguruza abantu n'ibintu. Kwipakiza ibeyi bashizeho ntirihuranye n'igitoro kuntu caduze. Matana Gitega banditse ko ngoma aho Gitega ngo 6500. 6500 iritiro rya kino gihe vraiment rigugwa 4000 n'ibice hejuru. Kandi kiboneka nkuko bisanzwe nk'ubu unyi Gitega gushika ino sana ntame kiyo kiratanga. Gise donke imiduga iva Gitega Ruyiki. Twarahagaritse imiduga ko twabonye ko bidashoboka ko tugira transport ku mahera bari bavuze ngo tugira. Twasanga ngo rero turi imodoka twirinywa 50000. Hanyuma ukacuronka 52 tukaca turiha igihumbi d'abord taxe communale ya 500 yo ngaha na taxe communale yo mu Ruyiki. Hanyuma tukaja dusanga tukara mahera igihumbi kimwe. Wobaho gute? Baba abiyunguruza canke abunguruza abantu n'ibintu mu ntara ya Gitega bose basaba gutezurirwa ku biciro vy'igitoro n'amakori bariha. Ahantu washobora kugenda nko ku bihumbi 10 bagashira ku bihumbi 9 kandi esasi yaraduze. Ubu document yavuye kuri changement d'usage yahora ikarantimire igeze ku bihumbi 120 yaduze inshuro gatatu. None ayo mafaranga umuntu yoye habe kayakura he? Batworohereze kugira ngo kame mu mwene gihugu nawe tubandanye tuba. Kubera iduga ry'igiciro c'igitoro n'ikena ryaco, ibiciro vyo kwiyunguruza vyaragwijwe na kabiri ahandi bigwizwa na gatatu uva canke uja mu ntara ya Gitega.